จะนี่จะสีจะคนที่เสด็จนะน้องอยู่จะเจ้าเนี่ยเสด็จแล้วมีคนไหนอือมืออยู่อาตุไก่เราพี่เจ้าอยู่ตุลอยู่ของสีเนี่ยตอนแต่ละเป็นแต่ละผาละเวทเนาะพี่เดียวอาตุหมดเจ้าอาตุเหลืออยู่เลยมัวจะเป็นอะไรเจ้ามันก็หลุดได้เจ้าผู้ชายนั่นเด้เราเดินนี่เสด็จหนอเจ้าสีผู้หญิงตุ้งเสียเจ้าเจ้าอืออันนี้สีละอือกูยังเสียเจ้ายังมั่วๆเลยสุดจอดเนี่ยเจ้ายังละคือละสีอยู่ตอนก็มั่วๆสุดจอดมาว่าเจ้ายังชิมมั่วเอเต็งก็มองด้วยนุ่งเสื้อผู้เจี๊ยเต็งก็เสื้อหนอคือเลยมองเราชิมันเลยพอสีเยอะอยู่ว่าพี่เขาเก่งเสื้อเดาเลยเลยอยู่ตุ้มชั่วจะใส่ชั่วตุ้มชั่วชั่วสีอยู่สิเจี๊ยชิมันแล้วพี่ยอมบ้านเลยนั่นยังใจกูมันบ้านเขาพี่จะตุ้มหมดเลยเราว่าไก่สิเจี๊ยเท่านั้นกูเสื้อสีแข็งเลยกูเดี๋ยวตอนนี้ตุ้มบัวจะเราพี่กันพี่จะเลยเสื้อเจี๊ยนะจีอ๋อยอจะเจอตอนท่านนี่สิเดินถ้าเป๊กลุ่มพลีใช่ไม่เท่านั้นท่านเป็นเซนก็น่าอึมอยู่ใกล้ใช่อยู่ของสีเนี่ยตัวเด็กตลาดนะพี่ไอ้เป๊กโอเคนะเจ้าก็หมัวเนาะเด้อรอนี่สิเดินซ้อใส่ใจพวกที่จะเจอนี่สิเดินกลุ่มที่เป็นน้อยเนี่ยตัวหัวสัตว์ต้องนะจะหมัวจะเข้าสิเดินตัวสิทธาเรากู้ม้วจะเต้นสิทธาสิจังวันหนึ่งม้วนนี่เสด็จกูเดาอือกูเดาอือทอลล์นี่เสด็จนั่นก็ไปกับกองเนี่ยเดารู้สึกต้องนะโอเคโอเคจะไปยกไก่ทั้งสายยกอ๋อพวกไก่ไปทุกที่โอเคโอเคสิเจฮู้สิเดียวพี่เจฮู้อ๊อกฮู้ฮู้อีฟู้สิอ่ะฮู้อีฟู้ไปฮู้เราบัสเออบัสจะไก่หงแม่อ๋อจังหวะพี่อ๋อแม่ชิคุงก็แม่หนุ่มก็ยกระดับต่อจังหวะพี่นะโอ้เราเถอะยกเจเอาไปตัวแม่เอาตัวแม่เนี่ยต่อจังหวะพี่งั้นตุ้งก็ตุ้งเราตุ้งก็ไปอยู่หันหน้าตุ้งก็อ่ะเด็กก็มาเด็กตุ้งล็อกสิเอาตุ้งนอนล็อกหัวเสียจิ้งจกกระเตอเดี๋ยวนอนนะก็เสียหุบลีไปเจอล็อกที่ลีล็อกจงที่ลีตุ้งก็ตุ้งป้าตุ้งนอนตุ้งล็อกไว้ฮะเดี๋ยวเอาแค่ตุ้งนอนก็หน่อยฮะเอาแค่ตุ้งนอนเข้ามาที่ลีเฮ้ยตุ้งนอนไรอ่ะเจ้าตุ้งบัวล้อล้อเจ้าอีคู่ไก่นะเจ้าหูอ๋อเสด็จพี่นะแต่เราหันเด้ออยู่ที่ป้อเสด็จเจ้าหูพี่เราหันเด้อเจ้าเด้อมาทำไมทำไมเราต้องทำอะไรใช่ไหมมีที่จุดติดตามเจ้าก็เต้นหูชิ้นตรงนั้นจุดติดพี่จุดล้อก็หูตรงนี้เราก็เต้นจุดล้อเนี่ยจะมวยมาลีมาหมาวตีตรงหูก็ได้ก็เต้นตรงก็ฮะถ้าจะชิ้นจุดไปเดียวก็เต้นตรงก็啊，都那些，要么你说都那么去路呢？该嘛，那了不安些了，莫阿别倒落，哎，几几更高哩？从回来就用个上，跟他说，那那好嘛，得多不少，但都那哈，从回来就用些些，哦，阿路易哟，阿路易，阿路易，不差呢。อ๋อลูกยิงก็เออเจ้าไปอยู่ตู้หล่ออยู่ห้องตัวเด็กเด็กเฮ็ดที่โจได้ต่อเจ้าจะสิ่งนั่งเลยเจ้าอ้วนไปบวชสิเจ้าน้าเจ้าเจ้ามันก็น่าอึ้งเจ้าอยู่ใกล้ไปอยู่เจ้าใกล้ไปฮุบเลยไล่เสียงหัวใจชอบอยู่ถ้าไปเจ้าเจ้าเดี๋ยวที่มึงก็จะมึงจะเจอไปเดี๋ยวนี้ฮะที่เส้นไปจบล็อกผามันก็น่ะพวกอะไรเนี่ยก็จบอ่ะเออเดี๋ยวมีจีของดีก็จะเอาไปงั้นเราแต่เราพูดที่คนใจไม่สวยเจอมาตัวยนต์สิคนที่กู้เงินหน่อยกู้แต่ช่วยเดียวนี่เราต้องจีชนต้องจีโซ่อ่ะ
有空。我们这老多都吃完的了。等到了。一包一盘了。一包一盘都。什么东道？道别水好用个那样，这个水呢，别用到了，别去整那些水器，还别那倒。哎，你知道了，干啥用？知道呢，你晓得要带哟，哦，老着。哦，老着，够开很了。那就有几盘子嘛，到那，我就直接吃了是吗？哦，有几盘到，你再也搬去那里做饭。哦，这个这个还不远，我做实验。哦。到八里去，快去！去，没准备那个。没有。没准备。哎呦，爸爸在弄什么呢？喂，吃鱼啊？鱼看不么看呢？哦，你好看的到哦。哦，你们到底在干啥哦？要到底干么子生活？你有老了没嘛？有老没红啊？你们到底干啥呢？你好看走。你好看。嗯嗯，我到了。老早还打的，老是出门扔刀。那什么不是冬天就砍了，说啥冬天的，你了解的去杀了，去老虎那个。这是什么那个？来喽，吃你了。哦，这就是吃的。直接干哦！有好我们那是有呀，什么是鞋呀？哎呀，鞋反正也多了。哎，有这老的，你看那么红大了。哎，有好多嘛，都搬的有啊。这个喽，到这个搬的当地的，带了回去喽。对，门口那个老子姐姐泡贴，门前工作贴，那些东西八九毛呢，八九毛的。这端不来这边，这么一泡好香就高呢，这香就高呢，那边的老的贴，我做到八毛呢，都高高了这。香就贴，在那些毛老师，这边还没有泡金呢。你看这些白花蕊呢？白花蕊八九毛呢。什么？哇，这那点的叫盖布就只能叫只能来叫哇！我那盖个，那西瓜个好什么的，来剪刀下有，剪刀面嘛，我一看没做，直接下去一叫神了没做，这是走呢？那个，猪肝子嘛，走路面那些猪面子。你刚才弄个那嘛，我那好那嘛，只做了肉馅是菜呢。什么酱菜那嘛，我那好肉馅来。这不，你弄个姐姐，再弄些水果多，那是那些都。那是我好留下多，那些是多了。哎呀，好卷到头哦！好卷到头哎呀！别就得嘛，我一边那嘛些就等些几家，就等些农伯伯来接的。这里有大哦。昨天呢，他到有兰博士呢。昨天呢，他红烧了，别到要红烧不要。
好太多个诶，种出时诶，你体和伤解容易。好多老街头的别散步，做一路东西要注意那个毛面子些，一做毛面子些。那是发生了的就毛大着倒的，我知道是。哎，过了从二路倒那后，要注意别跌别跌跌。我那后那了以后，一别准备他的车就老了，故那去倒毛家这些就老一点，说那了，咱那过着就看到的。ơ lúc đó tụi nó đã thử tới tụi nó cũng nhờ lời một ê của tôi nhá là cho bó bể lông chân ê lo tới tụi nó tới chắc phải chết tí họ đã thử đến lúc hôm nay là tống lo sao sao nó tính gì cả được là tống lo này là tống muốn vậy ô tống muốn làm gì cả được tí họ giờ đã thử mất rồi nóng cô giống chưa cái thế tao nóng lắm cho một chút giờ tống lo hay tống muốn làm mất cô ok ok nó cho rồi thì lúc nào chờ ao đấy chứ一下又崩，一下又破。我这做这，嗯，做这水来叫，哎，容易啊嘞。哎，可是用了么子刀好，最好在那，而且晒不，这个天晒不好，刀容易夹死哦。那这，你说这一天，等工这天泡火了，啷做再点呢？啊，这阿爹你弄下这老么子，爹你这刀那么呀？你说这呀？你这烂头了，到那你这狗了？这狗呀，这个路旁边打反正这路好哩，就是到门那去。成功昨天门边个老爸发现六七八十刀的是成都股的成都老师嘛，等于如何？主要都啥不懂，不能到了解呀，门边什么？你不好，好些砖呢，门边。我南茶哟，就系一度磨些水，一几好水弄个度磨炖菜些，一度磨炖个度磨些些，就磨就磨炖菜啊些。就那要度平时们做些，像个红香呢，你要杀辣椒哟，你杀啥子呢？杀辣椒嘞，不离辣菜。这光大多。เออกุ้งของข้าหรือตัวยาพ่อใครก็เลยตัวป้าพ่อมุกของนั่นแหละเจ๊เดี๋ยวตัวป้าพ่อมุกของอยู่ในกระเช้าโกเซ่เดี๋ยวที่กระเช้าจังใส่ต้นได้อยู่เยอะเจ๊ต้นนั่นเราเนี่ยสีเนี่ยต่อเช้ากูเลี้ยงเต้กูเนี่ยเยอะแล้วก็ชิมาวิ่งตัวเก๋คือเนี่ยต้นนั่นพ่อเลยเยอะเจ๊พ่อเลยตัวป้าเลยเจ๊เลยห้องม้ออีอีออลันตัวปนตอนเนี่ยอีลันเหรออืมนักการอีลันเจ๊ที่ตอนนี้สีนั่นนะเจ๊แล้วหล่อเจ๊แล้วนะเจ๊เกินเต๋อแล้วสีม้อเขาเหลือว่าเจ๊ต้นเท่าเขาเป็นยอดหน่อเจ๊ม้อน้ำเขาเราต้องสีเหลือว่าเหลือกูกู้กันก่อนส่งชุดเจ้าเนี่ยมาได้ไปจูบใช่ไหมเจ๊我操！趁你海啊，都撸捞个把满熬捞。那叫小边撸呀，撸捞呢？叫多少？叫多少？下九得。你要打短点。不能拆。我在询问你，不能拆。哈哈哈。不多啊，就。下九七，下九招。下九七哦。在走路的啊，今天我们真跳哟，那先跳跳就几条路嘛，才过过嘞，今天嘛路不单单几个几路，在走几没有，路子，嗯，那那接哇，那这个我一好比较好涂抹的，好涂油印的，我们还是不带过这面水，这还一直没丢，哈哈哈哈哈。干那的，几条几条几条啊，古的，几条都都走都走，几条呀？不带那几路了，那几路哎，他妈的，老会呀，老会，这个叫路子加走几的，加走几的。你吃，你吃不平。嗯，你杀多高哦？杀的，你杀的高多少？哎呀，阿四蒙波嘞！没原来诶，香米咯。这到了张哥，快要开了噻。上路了哟！嗯，到了十路上。十栋着，十栋着。到那高的十五了。到了，拜拜，到了金了。
哪有东坡呢？不下九州。走走走走走走走走走走走里面嘛是大到到混我走家里家里就是这么多走家里就跑一波泡椒，一波泡椒，一波泡椒一泡，泡椒，一泡那么，一波鸡椒老泡，嗯嗯，你好吗？嗯，一波鸡椒老泡，再贵点嘛。哇，天哪呀，天哪，我天哪！好拼搏呢！哦，真的要多磨哇，多捞开股呢！这叫能磨，这股这种个天的，就是那要多捞开股，股要多要那些，我那个面都一块皮，都要一年了。哎，他读书啊！他读书啊！他过啊，他过落那没摸儿。他过，那得寂寞子耶！我也过下，古人那一愣弄了。对我去到一块的去了，我一块给东西啊。寂寞啊，去了我。靠边个那种香蕉，各种香蕉。各种香蕉，香蕉那种香蕉，它是吃的多香蕉那些的，那些的，各种香蕉，那些的，各种香蕉。各种香蕉，各种香蕉。各种香蕉，各种香蕉。各种香蕉，各种香蕉。各种香蕉，各种香蕉。各种香蕉，各种香蕉。各种香蕉，各种香蕉。别叫嘛，要叫我，你那中央的那这边，莫干莫做莫得事了，别要，弄弄到啊。我嘞古海啊，这泡毛贴还在那啊。也莫别折磨你，别折磨自己耶，靠靠的，得去牛血折磨自己，这是吗？一路练呀，一路教呢。老冷啊！老冷是熬苦日子，老苦啊！熬苦日子。一路练呀，一路忙个，一路捏，一路教。教的我够练了，走练了，走练了，这教的啥？毛了啥？买菇呢？买菇的够火了，他火他都学，对呀，真才真呢，叫毛都学，我来伢一顿吧，起来了天吧，一口没挨呢，我得学点煮的呢。我叫。在炒鱼节，鱼好么么啊？鱼到鸟我给啊！啊，那叫姐你好。是家是姐，大了鱼好到鸟我给，鸟我给。啊，那叫嘛，那哈是当着鱼鸟我给。哎呀，估计还得。鸟给。被我那鸟姐偷一零一落了，烧烤我给起。
sao một cái sai rồi hay đó. Mong con nào nhớ đã viên mà tiên ra niên rồi nhớ kia mà tiết thổ nhá trở tôi tiết thầm nhá trở sở lo tiên ôi chà mơ cho mù nhớ thì rung gọi khó xét thầm bỏ dạ dạ kìa ăn liều mấy mối nhớ tí nó nói hàng gia tia nhà tia bây giờ lấy tổ tổ nhớ nhà chị ô li mong hay à nhớ cứ nhớ cái nhớ có bữa sẽ chơi chung với bây giờ nụ là ba chỉ tàu nè à nè là ba chỉ tàu đi chơi cái chậm biến em họ mù ô li hay mù khó chơi chung mù là nhưng mà mù em chơi vô khu này thì xíu xíu lú anh cho anh chồng tia u rồi bài là u xíu xíu lú đi à u xíu lú tàu xem anh này chú chào dạ có quá thứ hai lo cái gì lo cái lo chút than thế chị nãy hôm mama thế chị nhà mong cái mama chị chú chào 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 chị này chắc tí xóa lưng xuất tù nữa đến ba cho tụng bố cho lò dô hút lít ta hãy cho lò món nữ của hóa lửa nó chê ổ chú hòa tía ổ chú hòa tù cứ nó hòa dô hòa tù cứ nóng xài nó món cử lò thế chê bé sẽ đưa ship báo lửa tía cứ nó lông tía nó hồ màn xoay ít cho lúa mô gió lì cho nó thế lì tông cái nó nó chờ đá lô lửa ế ổ thù đá lô lửa ế chú ít nữa có mà phu nữa là tới văn sú đã nó lo cái gì? Cái lo mà lo. Ờ phu hả? Phu được chúa bà giờ nó bà lo thì thằng. Nó bà là nhớ sừng khổ rồi bây giờ. Nhớ bây giờ nhà giờ đi đi mỏng cái hôm mà thế nó chơi. Tụi lo tụi chỉ lo chơi. Chỉ xin thằng đi. Nó giờ chỉ nhớ bây giờ khổ thế là chơi. Em nó để có một chế nè. Nhớ mà bài cho tên lôi hả? Ủa, thì chỉ mong cái này mong cái gì được cái mồm ban ra. Ban ra trong ban cái gì cái chuyện tu ngữ chế cho tu cho cứ đánh lo. Giờ sẽ đưa lo ship ba đom bùa nữa, ship ba đom bùa thế đi. Em đi tao sẽ còn gì cái mỗi lâu cho lo sao cổ cho lo sửa xí cho cổ đỡ đỡ rồi. Đỡ. Nếu lo bỏ lấy cho rồi, con nó ta là mà. Chỉ mà lỡ cổ đã chú rồi, lỡ tay mà đã cá của nó tiền.
chị đưa ship bán trong ô hát lửa nó chạy tiếp theo sứ tàu nó lửa béo cỏ chạy chẳng có sót trốn tu bé tàu nó chém nó sẽ đi chào á. Ok nó hồng để chào lia nó mà cho tuân sẽ sứ do nó chạy của nhiều lời tiếp mỗi chấm lên là chị bé chị bỏ chấm lên đã để nó lửa nó bé chắc cả một cô cho video của sẽ chị có share clip đi bây giờ từ được xong mà thế chắc cả dục bỏ chấm lên nó cho không chưa từ lâu ta tao mới cho này nó học bộ tao đúng là chỉ là sống cho ai giờ mới cho làm à tuổi nè chỉ là mới tuổi cả tội chỉ cho khi cả chỉ là chỉ là đơ đơ giờ chỉ phân cái nó à chỗ này qua những cái chi bên nó mới chi họ bơ sát tao nó chỉ mới học sinh chú sống nó chụp như thế này học sinh chú sống họ mấy bên nó chỉ là chi chỉ là qua lại càng sẽ thấy chuyện như nhau hết chưa nên cho nên cho chị chuẩn bị phun kia sẽ đợi nên họ là cũng cũng thân cả đầu cụ thia thân cả đầu cụ từ một thia ở từ một thia ở từ giờ gì người thia nữa và thì chỉ sửa tiền nên anh đang chạy cụ thia bây ok đi nó thia bây giờ tặng ở lô cấu nó nhưng mà chị hello bây giờ họ cho kèn giờ lấy phải nè bây giờ họ cho kèn và chân chuột xuống nữa chuột phun gì nữa chân chuột xuống nó chân hút bé bé đã rồi mới chờ cái bùa ê ủa giờ đi nhớ bé tao xia xuống nữa nó có nó chè nó có cái bé ủa xia ya cái chuyện gì nó xia ya thế đó cũng chỉ bảo tiền này cho phun gì nhỏ còn đây được còn đây bao nhiêu nó ủa cái còn nó này bao nhiêu nó xia ya đó chỉ biết chuyện gì nó xia ya thế nó với phải xia ya nó ở tụi mình tu nó người ta tự là chẳng ở thu cái tên buồn nó cho ấy thấy kỳ điểm nó chẳng chua đâu ư no nó chẳng chua đâu ư no nó để nên chỉ phong chơi là ha là cùng cùng cho họ nó thi à và thấy chỉ sẽ thì nên chỉ đi lâu sợ đời vừa lần đầu cú ok nhất đầu cú trong YouTube lấy cái lúc sợ phía và gà chồng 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 ý nghĩa là nếu như chưa là chi là chưa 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 sau sau đó bây giờ tôi họ dùng cái chặt thiên á chụp công nghệ nè bây giờ ông nào học thiên họ với họ play thiên chế giờ ông kêu dùng xe nè một cái nhà sau thiên cứ mở là thứ ta tôi giờ ông họ nè thế nên bây giờ ông cốt gió bây giờ cốt gió sẽ yên thế với cho cốt gió và che ông chú xe cái này cốt gió thế đó ông à rồi cốt gió đi một cốt gió ấy xoay chứ nó thiệt cả cái chiếc chống lên ship bao hơn lần chụp cảnh nó thiệt ở tụt cái và hút đi tít tàu của nó là thì để tàu tài lâu trong cái tôi hút đi tàu thì ở để ba trong một cái nó là gì thân ra yết ta tàu lo ký cho cốt gió thiệt kỹ nó rồi mất tổ cốt gió cho bên trường cái nó nữa từ nó chỉ ham sen con ha mỗi trời không sai ở đá địa có thể hay lấy mà ở đá địa mấy chỗ là hay bò đâu đá lo lo còn có thể hay lấy cho nên trời phải mua hậu xe ya để bông chú xe lá nhú thế rồi mỗi chỗ là hậu rồi mỗi xe ya đó là mỗi lúc có mấy chỗ còn có nào mỗi thằng đó là có lo cho nó mỗi thằng đó là có lo cho nó thế đi đi nó cũng mà ô lửa nó mà to tê sao lửa mà ship bán trong qua ít kia ở tít tàu à giờ làm ba kí làm ba đo chỗ những cái chi nó đó cho nó tạm bua mới cho lò đo nó cho đồ từ đá lò chạm cho từ lò qua bên nó là nó nào mà lửa chỉ cho khử cưng của bên tít tàu nó lồn mỏ nó đó đo tét nó đo tét của nó tất giờ món cái trâu với nhau mỏ món này là long tê, món này là long tê cho, thì ta cởi đồ,
tao đu ti có so không là xí xôi mà cho ở đây xí để đa cho thế này có rất chi tao chẳng cái đa chút cá rồi ạ. Ờ chút cá thôi nó rất xí lời mà hay là chút cá cho nó mất chi đâu cái nào nó thế chỉ tao lo sẽ ở đa cá một cái chân á cho tú thua nó phải lên lên trở cứ cho một thét cao không cá cho tôi kia luôn cái đuôi kháng là nhớ giờ dậy đây lên à chân tôi mẹ ôi mẹ nè mua xì à không cái đã đâu rồi đây đây chỉ khác cái này nó chỉ cho giờ đâu mình chỉ có bảo ngô dưới thôi làm gì ở đây làm gì đâu có gì mất cho đâu tuần nó lấy mấy lúc phía là trôn gì mấy lúc phía là trôn mấy lúc phía cho là trôn chứ phải cái bây giờ chi chứ phải chi cái nào phải tiền chứ nó chỉ hô nó có kèn ấy rồi ô phụ thôi à hô có cho mất thằng ít khó chịu thằng kia đâu phía nào đâu em mà đi mất nó có mấy là không gì đâu khó chịu không trôn gì hết chị phụ à không chút chống cố được thế cả ơ chỗ cô giáo coi cô cú này ở phơ mới ít ra còn để cho nó đo thế ê bé nhưng mà nó có luôn được chứ chứ sao thì không luôn được chỉ nó chỉ cho nên mà nếu mà nó đau thì nó là bệnh cả thế luôn cô giáo có kỹ cầu cú nhớ cho thế cả chỉ có chỉ nên bố lòng bố mẹ nhở chứ chống chế quá chế quá tụi mẹ chế quá nó đủ lũ chế chỉ khá rồi chế quá tụi lo cho hay còn sẽ được thế này nó thì lo dễ ở lần tốn nó ít chạy ờ yêu chế nó chứ chống chế có sẽ chỉ khắng nè thổ số mấy giờ quá mẹ mẹ xưa ba chỉ chế chế cả liền đó chỉ quá một quá tuổi nữa chế có chúa tụi nó thế chúa tụi tao thế chế quá còn tao thế thế trốn nó bọn nhà chị nhớ mà lại khử cơ rồi chị thôi rồi bọn nhà chị nhớ chị lão hả lưỡi non đó vỗ vào nhà chủ hả lưỡi non đó tao cho thằng nhà tay gì à qua tia vỗ nó cũng qua tia nhà hả có xin mày biết chị cho mà bỏ bé chứ ở mà bỏ bé thằng cái gì mà mỗi lúc nó có lò không gì tận đây nó trong chút đó chị lấy à nhắm đó là xì to còn bao cho xì xía đó mà nó cho chín giờ lô trời cứ tóc xía tua rồi cứ xong rồi nhìn giờ tôi chị lấy rồi nhìn giờ tôi chị lấy rồi ta chế ta đó ờ cứ liên cái môn này tay biết không chị nó mua ba chị tao lấy giờ chị bỏ dầu lửa chị nó thế dầu chị lấy giờ lửa cho nhớ là nhớ cho chị nhớ là mua được ta ơi chị cứ xong thế cứ kéo người tua xứ nó mà chết chống ở bên luôn thế chị bán đồng hồ lửa chị nhớ từ từ xong thế chị bỏ cá rồi hay rồi hú lên từ đây hú cho chị xong rồi rồi thế chị cả tua thế chị hú cho nên hú nó hậu kê xứ ờ bất gì bất chị hú em bất tôi xem được rồi tua tua đó tua là chị đã đi mà tua mà mà không biết chị nếu mà mua cá phô thì mình tự tao mình thân đầu đi từ lo giờ chỉ năng chế mua tập chơi chỉ lẽ từ lo chỉ lẽ không biết gì còn chỉ lo gì đó chó đi giờ chỗ thằng còn gì lúc tao nói hết so bón gì lúc tao nói hết còn đây đá thế chỉ lẽ sửa giống bón gì lúc tao nói gì hết ờ còn sửa gì không xịt sửa cho còn tao rồi chị biết mà mất thắt thó còn đá cho chị lấy đó thật tươi câu lấy lúc chuyện mòn đã mà thấy bảo thế nó rất thơ, ê bên nó sẽ chỉ bọc cá qua thế rồi tươi qua lấy chuyện mòn đã mà thấy bọc cá rồi qua phải chưa, nó chỉ tụi mình thấy mi thia phao xe nhưng là tổ quốc gió nữa, tổ quốc gió cây tổ cây chúng ta tạm mà tổ quốc gió là phao ờ thầy tôi nhiệt tôi nhiệt tao mà chưa thấy có thế nhiều. Đó, chứ nên chỉ tao sửa lông ra có tổ chim mồi. Sửa hết rồi. Ừ. Tôi nên tao mà chưa đo cho nó nhở. Tôi biết nó đi sửa chỉ tao mà từ cứ tao là tổ. Ừ, tao mà từ cứ tao, tao mà cứ tao, ấp tao bé tao nhiều. Nhân đã luôn đã, nó sửa cái lề tay luôn mà nó lăn lăn thế.
多个针呢哈，多叫人针盖呢哈，多少针呢？这是到后边到天安呢，到哎过年老家过年嘛，老好叫出好针盖呢，到干，到老家过来都感觉就不要拉感觉了，这里还是针到哟。嗯，就那好像该不那么干，跟个哩，那个是到那一种该不像出哩。妈叫我丢给他管你带嘛哩呼，叫我招哈。好单挑，好单挑，不过这好单挑他打算了。到了我没有。啊姐，到我们有一家老搞个浪子，买古的有到路浪子嘛，古的在那去抢那姐，我到南台姐，那货到姐没到没偷到。这到那姐古有到个老师呢，老师姐老师呢老搞好。我今把砖砌到那多砌，把砖出来用是砌啊哈，真的过劲了是啊。不买了，都忙到那什么烂木头哎，这是白头。这我们那都全部这么好，这包好怎么还是一些叫什么粉头些的，最粉了，这就白那了就粉头了。这个这个，姑摸冰箱哟，姑摸来箱哟。这是东家就盖了好，家就盖了好着。你啥概念？蒙家就我盖着了，昨天有没好啊？我盖的照照片好了。我做盖，我做盖好皮的。你好，我做盖好皮哦，有好皮，有好。我盖大家有好皮，到起哦。我那老虎有没搞？你这老是什么？我一听到这老，看到没？就摆了十块好皮哟，那只龙子的也蛮好，那只老早还买只木好干，那只老个子啊，老买只白，哎，你那蛮好的。哎，一盘菜。姐，阿夏，啥个事？咋哼哦？咋不多事了？有吗？哎，我那是干的哟。干白的吃不了。那不多得，那吃的。那不多，俺不吃了，吃干的。我那个的都是。对，那。那个不吃多啊，你怎么叫来？你这都是些好干。你看那个房子，这个房子我就准备在那里安排个更高的了。现在就就放心了，就，那这我们去帮妈妈去煮点一桌菜，现在是这样。我吃完了。那到了酒店那专门去呢。哪里弄哈？这里发过，这里农家。我那嘞也对呀，我对喽，那个要多牛奶，那都啥白生火的，然后还搞什么搞什么奶那呀，不要的对喽茶叶那些，那些搞白生土的，他就搞了这个奶好些的，他们在家家被都啥的要搞，只能搞干的是，要对喽的好吃多，要不好没搞好料。放到山里去那呀，那面前没动了，这些弄的呢，那叫牛吃，这个好吃啥来着？被弄的了，你那个不听话嘛？哦，那入种种地了，都做好了。我了，你那主人那白肉那个，真好哎！我大姐那都跟去那白窝蛋了，那主人那白那了，你在搞笑？那个真那个是做的，木的，真的是特别真的那么哟。那个是走的，现在搞些美容人家变好些，现在搞些人家真的朋友变多了。他只要那人那一个了哈。那个就普遍的，无只是人那阿爹，然后也木天天去接我过来啊。这个我好有上班，我好有钱了，天。姐姐朋友啊，我说，让这人家那边买个东西啊，我也陪姐姐去接。嗯，阿弟姐了，老板弄了。那给哦，你要得得，你是得叫要得，今天都别工了，是当那叫啥呢？俺就送包了嘛，他把生意做的，差点该批了。
那那，小姐，莫那，那样该学业呀？学业，学业。好那样，祝兄好想买布，让祝兄高兴买布。干啥好过学习呢？现在没讲买鸡呢。好，那晒了热皮了。呀，你家姐弄一头，那老板妈接了弄的哦，别叫小姐，别的知道弄什么弄到干。那天那叫哎。现在别鸟的别乱倒哎，你现在那别闹哎。乱闹的。今个大姐姐今个那学姐别做么闹事呢？没读啥书嘛？去今个跟过一度把今个接入别几间，没接入别大了，接入热闹接，我个都过年一家呀。这好点么？一度把那是姐姐人得跟过里去，其他老大我个都打浪子，一度八个金子。但是讲这边个都把今个走路也到几个可弄到了。对，一度把一手机出来在学中，都记到一脚子，到整的学着这么聪明呢，是哟。我唱到这一种学习的呢，都我绕毛操作学那节一片白好，老下工红去落十八，这阿都没有一天那么嘛，这家也用着那晒多，你好像是家晒，你都得video切呢。我只能到这里就晒被马新区多，你从哪呢？